Iin kii inka Jesús tsika ta'vi ya. Cha nu ntsinu ntsika ta'vi ya, iin na ntaka ya ni kachi na su'a: Sto'o, sna'a ni nixi kaka ta'vi kue, tono ntsi sna'a nti tajua. Su'a kaka ta'vi ko yu: Paa mee ko ya inka antivi, na ntachiñu'u kue ni, cha kuntsa'nu ni nuu kue. Cha na kui tono kuni ni, tono kaa antivi, cha saa ni na koi nu ñu'u ncha'i. Cha kua'a ni ña na katsi kue ta kii ta kii. Cha kuka'nu ini ni tsa'a kuachi kue. Cha saa ni kue mee kue na kuka'nu ini kue tsa'a kue na sa'a ña va'a tsi kue. Cha ma kua'a ni ichi ña kanakava kue nu kuachi, cha skaku ni kue nu ña va'a. Mia kachi tani: Ña yee iin na va'a nchaka ta'an tsiun, cha iin tsikua kunku'un ve'e ra cha kunkachu: Ñani, sa'a tani ña mani, kua'a nuu ni uni paa nuu. Vari saka ni kitsa iin na va'a nchaka ta'an tsin ve'e, cha koo ni ña'a kua'a katsi na. Cha mancha ini ve'e chaa ka ni kachi ra su'a: Kuachi xe ka'un. Cha tsa kixi yu tsi kue se'e, cha ma kuu ntakoo kua'a ni ña'a nuu ku. Vasu kue ni kuni ra ntakoo ra, tia tsa'a ña ka'an xeen ka'an nchu'u, cha kuntakoo ii ra, cha kunkua'a ra ña tsiniñu'u. Tsa'a ña kaka ta'vi ko yu nuu Sto'o Nchuxi, cha kunkua'a ya ña tsika ko yu. Ntantuku ko yu, cha kuntane'e ko yu. Kana ko yu, cha yu ye'e koni nuni. Vari na tsika ta'vi nuu Sto'o Nchuxi ne'e na, cha na ntantuku ntane'e na, cha na kana yu ye'e nuni. Koo nchi iin kue yo ña ku paa ña kua'u iin yuu katsi se'e ko yu, tatu tsiki iin paa, cha tatu tsiki chaka katsia, cha ma kua'a ko yu iin koo katsia. Cha tatu kue mee ko yu kuu ko yu nivi nche'e, cha tsa'a ko yu ña va'a nuu kue se'u, kachi ka ku Paa ko, ya ña ntu antivi, kunkua'a ya Espíritu ya kunkaa tsi kue na tsika ta'vi nuu ya. Iin espíritu kini sa'i ña kue kuu ka'an iin chaa. Cha iin kii ntava Jesús espíritu kini yo nuu ra. Cha ta ni kee espíritu kini yo, ni kuu ni ka'an chaa ka. Cha kue nivi ka ni kunaa so ini kue na. Kuu ka'an yu vichi. Cha sava kue na ni kachi na ña tsi nchee Beelzebú ntava Jesús espíritu kini ka. Cha sava tuku na ni kuni na koto ini na ya. Cha ntsika na ña na stuu ya iin ña ka'nu, takua na kuni na ña nchee ya vatsia chi antivi. Cha Jesús cha tsini ya nixi ntakani ini kue na. Nti'i ñuu ña sasiin ta'an kunai, cha tatu kue na ntoyo iin ve'e kaka na'a na, kunaa na. Saa ni tatu kue espíritu kini tava tain ini kue nivi, ño'o kunia kacha ña nchee tachi ka kunai. Cha tatu tava espíritu kini tsi nchee Beelzebú, cha nchi nchee tsa chuun kue na ntaka kue yo, ta tava kue na kue espíritu kini. Tsa'a ña kachi yu nuu ko yu ña kue na ntaka kue yo kuu na kunka'an tsa'a kuachi ko yu. Tia mee tava kue espíritu kini tsi nchee Sto'o Nchuxi, cha ño'o ku ña sna'a ña tsa inka ña kuntsa'nu ya nuu ko yu. Tatu iin chaa ntakui nchaa ra ve'e ra, kunkunkaa va'a nti'i ña kumi ra. Cha tatu na kitsa inka chaa ntaku ka, cha na kunchii kantui ra, kuntakiin nti'a kue ña'a yo'o. Saa ra kuni satsi ña. Na kue inka tsi mee kuntasi na yu. Cha kue na kue ntasa tutu nivi kutakaa yu, satsika so na kue nivi nuu. Ta kee iin espíritu kini nuu iin nivi, cha ni kii kua'in nu che'e ntantuki nu ntitatui. Cha kue ntani'i, saa ra kacha: Na ntanchiko nu ntsio. Cha ta ntanchikui, ntani'i nivi ka tono iin ve'e ña ntati'vi. Saa ra kua'in ntantuki utsa ka ta'in ña kini ka su saa mii. Saa ra nti'vi nti'a ini nivi ka takua koi. Saa ra nivi ka vi'i ka ntivi ka'vi na. Ntika'an daa ña'a ña skaku ni, cha skua'nui ni. Ntika'an xee ka kue na chaa so'o tu'un Sto'o Nchuxi cha kantsitsa na ña. Saa ra ni kututu kua'a nchua so kue nivi. Nivi na yee vichi kuu na nivi va'a, kuni na kunchee na ña tsi nchee na stuu iin ña ka'nu. Tia koo ka ña kustuu, vari tsa ntui sa'a Sto'o Nchuxi tsi ntita Jonás. Tia kue nivi na ntsintee ñuu Nínive ntsitunini na ña ni kuu tsi ntita Jonás, cha ntachavi ini na. Saa ni kue nivi na ntee vichi Kunkuni na ña mee cha ntachuun Sto'o Nchuxi kunto'o, cha kue na kunkutu ini, kuntachavi ini na, cha kunka'ntia Sto'o Nchuxi kuachi kue nivi na yee vichi. Vari kue ni kuni kue na kuchia so'o na ña ka'an yu. Koo ni iin na ntatuun iin ña yii, cha sasa'vi na ña. Tsiniñu'u kani na ña nuu suku, takua kue na kunki'vi ini ve'e na kutuun nuu na. Cha ntuchi nuu ko kui ña tuun nuu ko. Tatu ntuchi nuu ko kui ña va'a, inkaa nuu nchii. Tiña tatu ntuchi nuu ko va'i, inkaa nuu naa. Sa'a ña kunchaa koyu me'u, takua ña nchii inkaa ini koyu ma kukui ña naa. Cha saa ni tatu nti'i iki kuñu koyu inkai nuu nchii, kunkutuu va'a nuu koyu, tono tanta nchii iin iti, cha tsa'i ntua ña nuu koyu. Maestru, na ko'on kuxaño ve'e. Saa ra ni ki'vi Jesús ve'e chaa ka cha ntsikundu'u ya. Cha chaa kuu fariseo ka ni kunaa ini ra nuu ntsini ra ña Jesús kue ni ntakacha ya nta'a ya tono tsiniñu'u sa'a ya. Kue mee koyu fariseo, ntasavii koyu me'u tani chi sata ni, tono ntasavii na kue yatsi. Tia chi ini koyu iin tsitu so ña va'a. Tia ña va'a xee ka tsiniñu'u sa'a koyu kuu ña satsa koyu ña kumi koyu nuu kue na kunta'vi. Cha tsio saan kuntuvii koyu nuu Sto'o Nchuxi. Tia nta'vi ta koyu ni fariseo, vari tsa'a koyu nuu Sto'o Nchuxi 10 nuu 100 kue ña kuii tsaki koyu. Tia kue kuu ini koyu Sto'o Nchuxi. Cha xi'na ka tsiniñu'u kuu ini koyu ya, sana kua'a koyu ña ntuta'an koyu kua'u. Nta'vi ta koyu ni fariseo, ña ta'an ini koyu kundu'u koyu kue xinañu'u chai ini ve'e sinagoga. Maestru, tu'un ka'an ni kanaa ni tsi mancha mee kue. Saa ni nta'vi ta koyu ni skuleru ley, ña skuisa koyu kue nivi ña nkunchee na kuisa na. Tia kue me'u kue chincheu na. Nta'vi ta koyu, ña vii ta ntana'a koyu kue nama kue na ntsika'an yu'u nuu Sto'o Nchuxi. Tia kue ta'un ntsa'ni na kue chaa ka. Sa'a ña tsa ntsika'an Sto'o Nchuxi su'a: Kunchichuun nuu koyu na kunka'an yu'u nuu, cha tia kunka'ni koyu kue na. Cha Sto'o Nchuxi kuni ntaka ya nuu koyu ya'vi nii kue chaa ka. Cha ño'o ni kitsai ta ntsa'ni na Abel, mancha ta ntsa'ni na Zacaría. Chaa yo kuu cha ntsa'ni na veñu'u ka'nu nuu soko na kue ña'a nuu Sto'o Nchuxi. Nta'vi ta koyu ni skuleru ley, vari ntsasi koyu ña inka na tsinu ini na ya, cha ni mee koyu kue ni tsinu ini koyu ya. Cha ta ni kee Jesús ika, kue skuleru ley tsi kue chaa fariseo ntaku'u xini koyi tsi ya. Cha ntakatu'un koyi ya tsi mee so tu'un ntichi. Cha nchatu so koyi nchi tu'un ka'an ya, takua saan kuu chaa kuachi koyi ya.